Penyedot debu tanpa kabel ini hanya berharga 100.000. Harganya murah dan mudah digunakan. Daya hisapnya kuat dan mudah menyerap serpihan, rambut, dan kotoran yang sulit dibersihkan. Mudah untuk dirakit, dilengkapi dengan 5 jenis kepala sikat dan 2 tabung ekspansi. Tentu saja, jangan lupa instruksi dan kabel datanya. Cocok untuk digunakan di rumah dan di dalam mobil. Dengannya, pembersihan menjadi lebih mudah dan Anda punya waktu untuk melakukan hal lain. Sekarang ada diskon, klik keranjang belanja kuning untuk melihat dan memesan.